Governu liuhusi Komisaun Reguladora Arte Marsiais kontinua fó informasaun ba lideransa PSHT atu koopera nafatin ho PNTL, liuliu Komandu Unidade Patrullamentu Fronteira, nune'e prosesu jurídiku bele la'o ho di'ak. Kuarta-feira, loron 24 fulan Jullu tinan 2024, Prezidente KRAM, Octávio da Conceição, ba jornalista sira iha salaun enkontru KRAM Dili. Komisaun Reguladora Arte Marsiais manda ona karta notifikasaun ba lideransa PSHT nian, no husu atu toma responsabilidade hodi implementa sira-nia estatutu ho rejimentu internál, liuliu oinsá mak bele aplika sansaun ba membru sira ne'ebé la kumpre. KRAM liuhusi Lei númeru 5/2017, artigu 28, ko'alia kona-ba kontra orden katak, sé mak viola no kontra lei, tribunál bele atribui koima dolar 50 to'o 500. Enkuantu iha Kódigu Penál Timor-Leste, artigu 244, ko'alia kona-ba dezobediénsia, ne'ebé bele aplika ba ema sira ne'ebé la obedese ba desizaun Estadu nian. Bem, Komisaun Reguladora Arte Marsiais normalmente notifika, halo karta notifikasaun ba sira-nia lideransa organizasaun arte marsiais para atu toma responsabilidade hodi implementa mós sira-nia estatutu no sira-nia rejimentu sira internál nian hodi fó sansaun ba sira-nia membru sira. KRAM, liuhusi Lei númeru 5/2017, iha artigu 28 ne'e ko'alia kona-ba kontra-ordenasaun. Kontra-ordenasaun ne'e hakerek iha ne'ebá dehan katak sé maka viola lei, sé maka kontra lei, halo sasán ne'ebé la tuir Lei númeru 5/2017, tribunál bele atribui, ne'e, koima 50 dolar to'o 500 dolar. Ne'e, paresér sira ne'ebé mak ami hakerek ba mós, ami hakerek hotu ona. Ami bele hatete dehan katak Kódigu Penál Timor-Leste, artigu 244, ne'e ko'alia kona-ba dezobediénsia. Dezobediénsia ne'e bele aplika ba ema sira ne'ebé la obedese ba desizaun Estadu nian, liuhusi rezolusaun númeru 45/2023. Maibé, ida-ne'e la'ós kompeténsia Komisaun Reguladora nian para atu atribui ida-ne'e ba ema sira ne'ebé la obedese ba lei. Ne'e KRAM halo koordenasaun para depois autoridade ka instituisaun ne'ebé iha kompeténsia própria ba implementa lei ho orden, maka Komandu PNTL. Autoridade Estadu nian ne'ebé maka kompeténsia hodi prosesa prosesu hotu-hotu ba tribunál, ne'e maka Ministériu Públiku. Ministériu Públiku maka halo prosedimentu jurídiku ba to'o tribunál. Tribunál maka órgaun ida ne'ebé aas liu hodi foti desizaun, i desizaun tribunál ita hotu kumpre. Komunikasaun Komisaun Reguladora Arte Marsiais ho lideransa PSHT kontinua la'o. I ami iha informasaun nafatin ba, fó nafatin informasaun ba sira-nia lideransa sira, para atu mós bele koopera nafatin ho Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Komandu Unidade Fronteira, Patrullamentu Fronteira nian, para atu membru sira ne'ebé bá gradua iha Indonézia ne'e fila fali mai kan, koopera didi'ak ho autoridade seguransa, entrega an ba, para depois prosedimentu jurídiku bele la'o didi'ak. Ida-ne'e mak KRAM kontinua halo komunikasaun ho dirijentes, estruturas, organizasaun Persaudaraan CTHT Timor-Leste, liuhusi via telefone, no mós karta sira ne'ebé mak ami haruka ba. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.